Sigoduke. Enhla verse 34 kunesihloko Eh. imbambano engoYesu. Yes. Verse 34 Ze ningabi ndizise uxolo ehlabathini. Hayi andizisanga luxolo koko ndizise imbambano. Sithini esomnye isiXhosa? Ningabi ndizisa imbambano ehlabathini, ndizisa uxolo kodwa ndizisa imbambano. Haleluya. Funda kwesinye. Ningabi ndize kungenisa uxolo emhlabeni. Andize kungenisa luxolo. Yes. Ndize kungenisa ikrele. Ndize kungenisa ikrele. Ningacimba ndizise uxolo ehlabathini. Kuthi uYesu. Kodwa ndizise ikrele. Into ezawusika. Into ezawuhlukanisa. Funda bem. Ze ningabi ndizise uxolo ehlabathini. Yes. Hayi andizisanga luxolo. Yes. Koko ndizise imbambano. Yes. Ndize kuxabanisa unyana noyise. Ndizoxabanisa unyana notata. Intombi nonina. Intombi nonina. Uthi uYesu. Lamandizwi. Ningacimba ndizisa uxolo. Kodwa khona ubutshaba ozawuba khona phakathi kwetata noyise nonyana. Phakathi kwentombi nonina. Funda mem. Umolokazana nonina zala. Umolokazana nonina zala. Khona into abangazibona ngasonye kuzo. Ngenxa yokufika kwami. Funda. Iintshaba zomntu zoba ngabendlu yakhe. Iintshaba zakho ukholwa. Zaba ngabendlu okuyo. Eh Nkosi yam. uYesu le nto makayithethe futhi wayithetha ngesibindi. Haleluya. Ngoba uyayiqonda uba akuncedi into yokuba ndingayithethi ngoba hleli izakwenzeka. Unyana uzawuvukelana noyise. Intombi izawuvukelana nonina. Umolokazana uzawuvukelana noninazala. Xa sendifikile. Funda. Othe wathanda uyise nokuba ngunina ngaphezu kwam. Yeah. Akandifanelanga. Yeah. Nothe wathanda unyana nokuba intombi yakhe ngaphezu kwam. Nantso. Akandifanelanga. Nantso ke ngoba othe wathanda uyise ngaphezu kwam akandifanelanga lowo. Nothe waxabisa intombi yakhe ngaphezu kwam lowo sowam. Haleluya. Ngoba intombi yam kuza kwenzeka ingamfuni uThixo, ndifuna ukwenzelela yona ndixabane noThixo. Lithi ilizwi lenkosi kulapho khona kuzawudaleka ubutshaba phakathi kwentombi noyi. Haleluya. Ingacimba ndizise ukuthi haleluya uxolo kodwa imbambano akuzuvanwa njengoba nikhona nje. Ozoxabana nabo ngabendlu ohlala nabo apha endlini bavukelane nawe ngenxa yokhonza kwakho uThixo. Bengekakuzonda bangaphandle, bengekakuzonda osebenza nabo, uzondwe ngabo uhlala nabo ngenxa yokukhonza kwakho kakuhle. Ndifuna ungathi nqa xa uzonda ngabantu ngenxa yokuphila kwakho igospel. Uyithethile uJesu le nto ndizisa imba. Haleluya. Haleluya. Bazawuvukelana nawo abantu bawuqile awubathanda ebebexabisile bephakamisela phezulu but njengoba uthatha uYesu njengenkosi nomsindisi kuvuka ubutshaba. Why esenza ngolu hlobo ulubobo? Why kanti uziphakamisile le nto yalo Yesu? Nathi uJesu icelile andizisanga ndizisa ikrele. Ndizisa ikrele. Molokazana uzawuvukelana noninezala ngenxa yam othe wathanda unina ngaphezu kwam. Akandifanelanga lowo. Haleluya. Ke wathanda umntwana wakhe ngaphezu kwam, lowo akandifanelanga. Haleluya. Wathi wathanda umzi. Haleluya. Lithi izwi lenkosi ke ngoku ndizisikrele. Abokuqala ozaxabana nabo ngabendlu, litsho izwi lenkosi. Abendlu utheni su utheni umama na usuka yazi wathi wafumana le nto yalo Yesu uyabonakala uba akasasiva nje ntlobo apha endlini akasasixabisanga akasathintha ye kungoba litshile izwi lenkosi ndiwazi abafuni lo uhamba naye bafuna ukukudilitha bafuna ukukususa enkosini wena hlala entabisweni otata uyise ngaphezu kwam akandifanelanga lowo. Haleluya. Ningacingi ndizise uxolo, kodwa ndizise ikrele. Haleluya. Abafana bamagqaza mani babesezingqondweni, besezingqondweni abafana bathathe le nto yalo Yesu bavele batshintsha, awukwazi bathi uzise ikrele uYesu. Khona bebekuthanda mfana wam, but ngoku njengoba uhamba noThixo, njengoba uphila ngendlela kaKristu, baza kuzonda, baza kujonga ngolunye uhlobo, kodwa uJesu nakweso simo ukhona. Haleluya, haleluya. Gqiba sithathileyo inga mfana wam, gqiba sithathileyo sihle kakhulu. Bakhona abaza kujongela phansi bathethe izinto ngezinto, kodwa uYesu uzawuhamba nawe mfana wam. Ningacimi bafana, mandizise ixolo. Funda mama, sithandaze. Thisa kancinci nontombi, ibe ibambe phambi kokhileyo. Verse 38. Yes. Nalowo uthe akawuthwala umnqamlezo wakhe andilandele. Yes. Akandifanelanga. Nalowo uthe akawuthwala umnqamlezo athini? Andilandele. Naye akathinanga na? Akandifanelanga. Akandifanelanga. Ngoba xa ufunda incwadi yaMatthew chapter number 16 verse number 24 lithi ufuna ukundilandela yena makazincame awuthabathe owakhe umnqamlezo andilandele owakhe andilandele. Lithi ilizwi lenkosi ke ngoku losifika pha kuMateyu chapter number 10 lithi ongawuthathanga umnqamlezo wathi akandifanelanga. Haleluya. UYesu waseNazaretha. Haleluya. Uthi ndizisikrele. Ndizisikrele. Yini tata bofama kule mvula siyaphuma sibheke eSenchuri City. Yini bokuthiwa khona igame edlala ngo-10. Yintoni le ucaba usithovele ecaweni. Abantu abam siye enkonzweni. Haleluya. Banike ndiyanishiya kalapha endlini ndiyahamba. Uzise ntoni? Ikrele. Haleluya. Ngoba wena uthatha i-decisions ngokwe yalezo ufumana phezulu. Haleluya. Haleluya. Kodwa kube ngcwele ufuna kuhlale. Uthi ke ngokuzile Nkosi. Funda le verse ma'am. Ongawuthathanga wandilandela owakho umnqamlezo naye akakufanelanga. Nalowo uthe akawuthwala umnqamlezo wakhe andilandele. Yes. Akandifanelanga. Yes. Othe wabuzuza ubomi bakhe wolahlekelwa bubo. Yes. Nothe walahlekelwa bubomi bakhe ngenxa yam Eh. wobuzuza. John chapter 8 sithandaze umthanda zowa yiwo lowo thandazo wami Umthandazo wami yiwo lowo yiwo Nkosi. thandazo wami Umthandazo wami yiwo lowo yiwo lowo. thandazo wami Umthandazo wami yiwo lowo yiwo lowo. And ndiyamthanda uYesu akasebenzisi isininzi, uthi lowo. Haleluya. Akathi abo kodwa uthi lowo. Haleluya. Ngoba kuyabonakala uba inkolo umntu nomntu uzithathela isigqibo yena. Haleluya. Umntu nomntu uzaziphendulela yena. Haleluya. Khona ingoma kuyahlatshelwa sipha i-gypsum siye emngcwabeni ngenye imini into wathi usisi ngaphesheya. Kwele mimoya umntu ngamnye uzozimela ngaphambi kwaJehova. Haleluya. Uthi kuJesu olowo nalowo makawuthabathe wakho umnqamlezo andilandele. Ukuze ujonge umonakali, ujonge unyaka mbi, ujonge umnukwa, ithi lowo ngoba ungavuka ngomsethethe into lona lithi lo uthathe igqibo ngokwakho. Haleluya. Bawile abantu abaninzi bawuzayo bawile kule COVID. And ujonge emntwini. Bawile abantu abaninzi. Bayijikela inyaniso bebeyithetha before COVID. Batshintsha inyaniso. Kunzima ukuthi hey ndibethe ndishayekile. Ndibuyela kuwe simakade. Haleluya. Basuke bavele ngokuhlakanipha kwabo. Kodwa lithi izwi lenkosi lowo lowo kumntu nomntu bazalwane inkolo soyabantu ngeyomntu haleluya ngoba xa kugwetshwa Yesu ufika kuthiwa ah ukhona umhlabeli sakumhlabeli lapha kudala uthi bazawufika bebabini belele ebhedini.